Añára tarár cúkuriya ada gorí no faijjum, sóiyi. Lekin cótor mazé 25 zon asé gom. Eçé bútore tar 25 zon, ziín niki hodún Ruáingar sam beraiya hodún asé, zalimor fuain, Hindur fuain, Mogor fuain hodún asé, Ruáingar bútore e ziín niki furana furana ói giyé goi eriya. Duniyar mazé Bangalittór zalim, orijinal ziín niki Bangali asé, íinottór zalim honnúa hoi faro né? Ziín hodún Ruáinga hodún furana óiyore hodún dec iyanot ói giyé, íinot dilla zalim, bodmac, kuni, wallahi naiya. Buijjó né? Íin óilde ki hár zonom hoi faro né? Noóile zurur Hindur nosol asé, noóile Mogor nosol asé, beri garanti diya yián. E Ruáingar bútore hodún ziín niki furana ói giyé Bangladecor mazé, íine fus dahá de, Bangalittór íine fus dahá. Zedún niki zena askar, sur dahait, bodmac ókkol asé beggín íina. Óto íine miliyóre uçé Bangalir fóte milai, fúañti Ruáinga koumore ziín niki zulum gorér íina. Lekin Bangladecor hukumote, hukumot eriya, hukumote, hukumot Bangladec yián azad óiye lóti Pakistanottún, Bangali ókkole Bangladecor hukumote Bormaiya koumolla, Ruáinga koum ínolla honó dikkan bálai goijjé de honó rekador mazé nai. Honó rekador nai. Nizor faida loi goijjé, faida sára honódin ekkán hañi fodde no mare. Hasina bir gan só na, ziín niki 2012 mazé haça sira goijjé, maa boinindore zena askar goijjé. Ziín niki buçor uore doijjar mazé zedún niki moijjé, edún Mog Bormaiya no haçe. E zalimor zi, zibá niki Hasina bi asé, ganda nosolor zi, íbaye zedún doijjar masor adár banaiyé, thiañ faibolla, ar moto Turkiye thiañ zettót diyé, to border kúli diyé. Khaleda niye hodún asla, hodún saman de asé ki hukumotor kobza goijjé. E Munna Thekke ki goilló? Istari gorí baade sutkur óite. E sutkur uggúa zibá niki asé, maincór Ruáinga koumor ziín niki kemot asé, gurup-ot mazé asé, íinolla añára zaga no faito. Tali baijjat de. Buijjó né? Tali baijjat de, ful der de, rait der de, istari gorér de, eçe uggúa ar uggúa ainná de geir Islam. Ítare istari gorér, ite hoó de ruza hoó de yián ki no sine fodda. Zenar fua. Ó zenar fua, yó zenar fuare aní istari gorí baade akérottú funiya mailló de eri. Ruáinga koumore. Ite hoó de, Munna Thekke zibá niki sutkur asé, ite hoó de. Ítara Ruáinga koumottú to hoor eddók eddók zodi loi félaileyó, ar eddók baki asé, ar eddók ite kúlilo de eri. Bangladecor hukumote ki goijjé? Hukumote honó ekkán Ruáinga koumolla ekkán bálai goijjé, honó rekadot fudda nai, faida baade. Ze zaga mazé zoñl accíl, íinore thon goijjé de Bangladecor hukumote Bormaiya loiyóre, Ruáinga koum ín loiyóre. Noóile Bangladecor mazé ki accíl de? Walla gorí moto dui ottó bát cúndor gorí hái no fare. Dui ottó bát barabor thaim loi hái no fare. Nasta hodin no sinto fodda íine. Nasta hodin no sinto fodda. Ya tin ottó háddo no né, híin háddo ar hái farer. Ítara Ruáinga koumore zaga diyóre, wallahi lazim ítara male mal ói giyói. Ítara currency fudda dhoóñr óiye de keéngorí? Noóile Pakistanottór, Pakistanor thiañ dile Bangladecot 2 thiañ faito. Dhoóñr tijarot Ruáinga koum loiyóre. E hodún e Bangladece goilló né, ar hodún ziín niki Ruáingar hodún, ziín niki Mogor fuain edde Hindur fuain asé, Iuropot, Iurop. Ze ze durot asé, duror mazé Allaye hefzo amanot rakók, Allaye kúci edde cánti ma rakók. Hámica bála ham goríbolla Allaye toufik douk. Ar añárar hás gorí ar añárar Amir sábolla, añárar zibá niki Sheikh al Hadis Mustak sáb asé, íballa, ar ze bái sáñti ókkol dóra foijjé, ínolla beggúne hás gorí dua gorí, óiler ummid gorír. Wallahi lazim báiyain, Bangladecor pablik loi añárar Arkanor sorzobinor ziín niki Ruáinga koum asé, bicí forok dil loiyóre. Hoi no fari, Allahu alam, añí añár uggúa sócor mazé añí uggúa, yáni, millí de Ruáinga koum loiyóre millí, Bangali koum loiyóre millí. Wallahi lazim, Ruáinga koumor dilla uggúa aman cánti saá de koum. Bicí mojbur koum. Wallah gorí añí Bangalir bútore yián no fai bái. Há, asé, Rohingya koumor bútore zalim ókkol asé, lekin eddúr no. Besarain hálot mojbur loi dec hárai félaiye, maa baf hárai félaiye, bái boin hárai félaiye, e taibo hodún manúic hóraf ói giyói, sóiyi mani. Lekin Bangali koum, oksum billah, tuñí zedún goríba gorógoi, ek talotte háiyore no niya, tal ekkanotte háiyore, tal yián hána gorí di zagói de. Lekin Rohingya koum hódiba, wallahil azim, ekkán tuñí bálai zodi goródde óile, ek din haya, corom, yián ekkána gorí óile ehsas raké. Aijja tokoriban 8-9 bosór age, hodún Saudi Arobottú fuain, hodún sofor óiye de fuain. Hodún fo, hodún sofor óiye de fuain. Gerami ókkole ek górot sur goille Bangali ókkole to goijjé de sur Bangaliye. Ei tarare uitará lorar bar, iín yó zeto uitará lorar, ziín niki gerami asé, iín lorai dóri. E Bormala fuain ziín inte sofor óiye, iínore main marketor mazé sairó dhákottin manúic gul goijjá, baijjá, baijjá, gas loile baijjá, baijjá mari félai de, híndilla zalim koum no né? Híndilla zalim koum no né? Híyalot iyóre íba bidiyó ín dekíyore, wallahil azim Bangalir uottún añáttu ebbe naforot, naforot híyalot aigiyé de Bangali koum. Allar kosom, Bangali koumore dekíyore fúañti fúañti guccú uçí zagói de. Ó dinna, dinna añárar amir sáb loi goijjá, ín gorí, eçé duwá Bangali tákito, añárar ziyán niki añára manúic, añára ziín fuañijja aijja boiyé eçé duwá Bangali ham no badde, háito no badde. Ínoré 3 bosór eçé raikkiya. Ei din ekkuta matát demak lori, ene goli mottor, añí hoidé óla, hosorgín losai, en horí nelai diyé de rastat. Añí hoidé tuáñrare bálai goille, ze bálai goríbo, tar hoóñtte fum maribá, yián tuáñra bábi tákiba. Hoddé hái beittí ki óiye, hoddé baddattín. Kessú no óiye, el nel. Beci hotá no hois. Olla beci hotá hoibo, beci beçim. El nelo. En horí nelai diyum de. Bangali cótor mazé, cótor mazé 25 zon asé gom. Ar tokoriban 25 zon, e ziín niki Rohingyar hodún zora uain asé ya, Bangladecor mazé ziín furan óiye ya, ín fodde mili Rohingyar zulumot de, zena askar gorer, dhahaiti gorer, kotol gorer, ar uní na. Kuillare mo holi obo, baindare mo, kuillare mo. E bout dhilare mo ókkol guzori goi no ni Arkanot. Osse zodi ze hono uggwá fuggwá tha óiye, secretary óiye, íbattú uggwá duwa dhula táito. E hono ekkán óiye, engori holi mottor dhula inore hoito, ei folanar ekkána endilla goro sai, dori ano sai, lari ano sai, tuwai ano sai. Ó bái, ei tar egana ya, ar noile duruttu egana, ar noile dhakottu egana, ar noile faijja egana, ar noile taltu boinor taltu bái, endilla endilla eriya. Ani bái, uñiror tole golai. Uitará átot tali mare, zirai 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 tare fiçe. Manúic mogor gorib manúic ar. Toi híte zagói né ek bosór anik baade, ikká dikká gorí thiañ thuañ diyaré guc tuc hábai ar zon olo. Baade híte yó hín goré de ódde. Óiyan óiya, uitarttu kessú loibo, uitarttu kessú loibo. Háñlattu mari bonare, bonattu mari bonjamaire, bonjamaittu mari hoñdire, hoñdittu mari bainare, bainattu mari more. Ende hoddinor bútore tottar gore, mottar gore, ebbere nuaça bane zagói. Zagaiye, guruiye, e híte gile goi ar ezzon. En goitte goitte, en goitte goitte, laçi zar átot giye, ite uggwá baccá, Arkanot. Laçi zar átot aiccé, ite uggwá baccá. Toi hoidde eriya koumor situation ehón beci hóraf. Toi añárar hákikot ziyán accíl, musolmaniyoti ziyán accíl, añárattú yían uçí giyé goi. Toi uçí giyé de hísabe ehón añárattú fuzzi ódde híno becar hom híndilla óibo de. Bafor fua bafor edde gole no óibo né. Toi añára óde óde hín sai, hín hái, hín loiyaré aiccí de hodún manúic bái. Honokkanot mazé ekkoda hána wagaira goillé, fatiya hoóde né, fatiya wagaira goillé. Cúddo riyaré dola boga sanguri aiyé banaiyé. Dola bazuga diya ókkol. Aiyóre mari, kuruta turuta, oloidda toloidda gorí, gussot tani, fúñs gorí, zul ikká fori, uikká fori, seder beder gorí, hái seggari di zargói. Honódin fusár no goré dé ki, bái, iín hoçé faiyó, hottú ainno, tuáñr hamanigín hálali né, hárami né, maincóttu loiyó dé thiañ né, naki gúc háiyo dé ki thiañ, naki cút háiyo dé thiañ, naki ar zone tuáñre hádiya diyé dé thiañ, naki miçi haçiyaré duk gorí hamaiyó dé thiañ. Iín fusár gorá gorí nái. E failam, failum talot, dilum galot, dhup dhap mari, kudá suk mare fán. Nagir mazé tel lagai fare fán gorí fetthúa fulai zargói. Hók uçí zargói diri, hók uçí zargói diri, asé, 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 hók uçí giyói. Háram, háram, háram foskar ói giyói, hálal uçí giyói. Te Allaye hoódde no, ítarare loiyaré de no óibo, ítarare de bout dhíla gorí sailúm, bout dhíla lagai di sailúm. Ítarare ekkána gorí zaga yiánottú mui sailé lofélai farom de yián dahóm buli hoói, baindá gór, baindá guru, baindá kiti, baindá haijja, baindá dhul, baindá lai. E baindá zedúggún ín baddada dinna hát fissanor bafor boddadar, foddadar, híyaddadar, sóhaddadar, agoddadar, e cis ókkola, bíça, bari, gór, bíça, bari, gór, bari. Zeddúggún cis Arkanor mazé yairi dece hora, fottí din, fottí din guzorer, e hín biyaggún baddadar, foddadar ókkolor cis. Te Allaye hoódde mui sailé loiyó félai farom. Tuáñra zodi cé niyamotore nakodori gorór, niyamotore borassarak gorí nohór, goribore fottí din fiçor, tuáñgore áñcor, mui tuáñrare fuán fuán gorí duniyair mazé aijja foida gorí diyóm, di feçaiyóm fán gorí mui deháim fán hoói, e telfalottore golai diyé. Telfalottore zottót golai diyé, ya háu, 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 mamure, hakkure, terfal dóre, thoin dóre, fosáti bañzar goilé, ónle, énle, fólanare, dosonare, goijjé, ya bilak cúru. Añárar bútore hók kóra asé bái, añárar koum ibáttu hók uçí gorí diriyor. Hétolla hók no sine de maincóre Allaye cóñse hók no de. Tiyá yón goijjúm de ri, Arkan yían de yían buli yó, uitare ite maribó, hítare ite maribó, more kemot engela goijjí ri, more on kella, more en kella, folana kella, dosona kella, Arkan yían faiyé yían buli, añára eçe giyé yían buli yó. Óde óde ezzonore ezzone sátaiyum de, ezzonore ezzone zalaiyum de, nizor kouma, nizor manúic, nizor bái bondú, nizor ekana gucthí. Buzái zani ni, hó zani bái, hotá hoilé añárar gín bec kom ói zagói ni hotá, ar héddur hotá zani de manúic no, dhor lage.